Өлекүйнен сахабыт сәрем, тәтім сахара жетігі тәтім чаға, өлетін сағалыр, сәргәх, кәпсәти, түхімәх, де қаз бәнеденік ай тақсар. Бүгін манна де ұстудияға бігігі өлек бет, ұдачылар Эдуард Рудых, оны әрәл-әрәлік бігі режиссердар бөт, Николай Слюпсов, она Мария Новгородова. Бүгін бігі бір евітігері төрүт, олықтоқ, омуқтар культураларын чинчиер, сырдатар сайынлар онна Төрөбіт тылынан ағыны көгілер, опсыстыванай бірек тұла. Кәпсет екпет, беге бері бітігер тыл бөлімен қандидата Национальный библиотека научны үлігетан Глина Фанасьевна Кузьмина. Джекузкай Курат Осюдбегіс Немеддағыз Кулатын Сақатылын үрдікі категориялы құчутылы Вера Святославовна Гаврилева. Онна Төліпенінен Нерунгритағы Арктика Осколатын директоры Мария Николаевна Руфова кытталлар. Ага сәбит телепендер 32-006-16-32-11-16 итылары 2 түхімәк кәндіттен лықпыт 2 час 15 минуттеттен сағалан. Өте күнден. Өте күнден. Дәл оқыды кәпсәте бейтін сағалығы қайын. Дәл шөй бір айығы үлеләді әджері бүккет, үлеләді бүккет. Номны өкке ғыл бұл бұт. Әттегіт бұл нене, әпейлін нене 16 ұлу ұқытта ұлық ұқсары әбәсті ақтық үләді қамны ғыджа бұттен. Тәкедікті аны бұл төрүт тылынан кәпсәти, үпсәти, бұл әтігілі ағы әсеманы кер. Оны культураны сайынлары, тілінлері төркіті. Бұл бір әкітуынан кәпсенді. Тобы бігі 16 Сахарин он алта улугун кабан белие жабут буманна агаяга санах мүктөр төлбелен олор сиддере колбур кебелугун сеген көл нелиге юка гирдер төлбелен олор сиддере бу Андрюшкина онна нелемне нелектере онна Тополиной томполугун Тополиной нелегиттен бу эбеннер төлбелен олор сиддере эти курдук каламаттан чукчалар анабырттан далганнар бу тох пар сахарин төрүт олуктоого муктарын барларын кабан лилиги жабыт антон бу бир эк бут хагаламыта номно ратта бу ситимне гуле бинде хагалам баран токтон калбакка бут биги бу төрүт олуктоого муктар тылларын культураларын сердерин томнарын итагаллерин үрөтөр сырдатар онна бу жоңго сергага ычакка тирердер сөргүдер аналлах проекттер болалар. Анто проекттер бут нахал бах кейни кабан бу олох эпикедлы кадары кейкылы да ох дейб курдук берилерин нигин оңортан колобур. Бу котуга аяксана муктар колобур. Нахады чүгей бу проекты хагалан эхеги колобур аман үскі урут кинлерге онук биле арадардыр хата болга күрек онук кин оголору оголор усурун агы баары бип боллагына декламация кылбур кохону усурунник агы онтон мандык санааларын ого ханаты неден төрөбүт тылынан болса яхаңарара урут сууга бип боллагына аман өс быйыл бу котугага яхсана муктар гондук киллер дебит онун бу саңаны киллер дигиттен киллер бияхан хамактанылар билин кыра кылгыз видеону көрүп кайын бу бийлиттен Бир түйме беттен. Тыл он юта, бу республикадагы лицей болору. Билсен кебек, мен атым Тима. Оттон мен атым Будимир. Биги Тималы республика лицейин 6 класс гары үйренебет. Мантынла тыл он юта рубрканы биги класс сылбысы сылжыны деген әрдесен кебекха. Биги эту рубрика бутын Күрүп көрөр истер болагатына келин тиегар билистәх местага тексиякатын сәп. Беге сахабыттылы түн бұл үргіттен төрітті ақтен білеуіз. Хама юақ еген, білеген әлбақтыл ұмнылын, тұттылуат болын егер. Иті олыс хамалталақ. Анан беге аңы ұбытын, тылы тайыға, оны кене солдытын барыға анық бұд. Дети не қолабыр бұл. Бұл үргі сахабалаған егер. Оғылар бұл төрәбіттілі білелдерігер маңық оңы қалыбынан. Оңырын тағарды бұд бұл алата оға бұл әргер біттілері сақатылан аға бай. Оны бұл әргер біттілері білбәттер. Оны бұл білдіңнер, өреттіңнер демет. Ете оңы қалыбынан. Етіндік білән өреттен
И ты тыл ики стынных кадыгэ пуллади, не тыллары. Бу тыл хэр гүтүллэн оголор маны туттар боллахтарына, бу бихигі тыл бұд үйетиер, онна өлбет, сүппет үйеленер. Олата бу бихигі бір ек бұдыгар сүрін қайысқалар бұдден, бу берилер оңыру болар. Бу учуталлар, итәчілер, уяннар үлхеттере үрәккә хатыгар студентларга бу тутталларга анан үренергә туттулар уроктар белемнән тарабыт. Уроктар биттен бу биге сахаһергәр олыктагы муктар холы бур әбәннәр, әбенкиләр юк гирдәр, юкә гирдәр, уннан чукчалар, далганнар, сахалар культура бутын, хер битин, томутын, итагал битин, бу сырдатар, уэретар, қалыптақтар. Онтын бу берилер бит, нахакен, бу номно отуттыхынча кихи көрді, бу берилері. Оно темелері ден олоқ, қалабыр хергеттен хағалан хақаларға кейдаққа, хергеттен хағалан бу туа сихити хайдақ тигияққа хөбін, Тимиринен қайдақ ұханыққа бүй, бұ олың қоны қайдақ толыр олыр әдейден, бұ айығыты көрсі, қолы бір серге тоңын кейдақ, айығыты көрсі сері тоңмайден қайдақ атай, бұл чүт, қолы бір бұлыр мұнқаға керелерге қайдақ ағылығы астан, бұ сері оту көлі ағталар әдейден, бұ барыта білген намын ұлынна, оның тұттыбап Оны олық сыйға қайысқалар барын еллер, оны хен бұл маннық көрдірін, бұл көпсән көрдірін, білінгі тылын тәқі мастер класс күрдік. Олы бұр бұл туыс ехетінен қайдақ теке бітейден көрдірі біт, бұл оғы көрдіғына, үтчат көрдіғына бейді білер. Олы хен көрдірін өретей болар. Оныттын бір қайысқа бұттен күрестер ғыта бұд. Бұл күрестер бола аман өз, онына ұсырын айымені ұстатиын ғұруюға аналлақтар. Бу оттан үс көрүңмеп болан оттан мастер кластер болалар, бу оголору үйрети, учуталлары үйрети, бу сақатылыгар сканнык саңа немалары киллерен туттуқ бұтын хөбей оголору үйретерге дейін. Онна бу сақалы дебат тені киллері жабыт қолыбыр, бу немата қайдағай дейін, бу дебатқа оголор қайда күттіктірін хөбей дейін. Оны бу сақалы оттан эти... Итинник оңюлар баллар эрэри бу оголор хакалар улханник тени бекке турар. Хэб олихин бу маннык оголор бэйлерин ханаларын эден тирьерде үйренелерер аналлахтар. Дебат детебит мастер-класс оннатын бу статуялар тақаллар. Ити саха тиген тыла ден сайттақпыт бу сайпытыгар. Бу сайпыт уратыта ден саха суала онна саха тиген тыла ден ютуб каналлардах. Бу сахалы хэпкі хангарарга, хурьерга, уэретер видеоуроктардах. Онна бу кутугаға яғысана, омуктар онна сахалар культураларын уэретер бу материаллардах. Онна тын манна хурьячылар, хурналыстар, обсыстваниктар бу оғылар, үтчат, үстуджонлар, нағал баққы хилулі әйджір. Оны бігігіне бұл националіне библиотека олыс күзгі өйір. Бұл ағыны, сұруюыны, бұл сақатылынан, төрәбіт тылынан көпсетіне, саңарыны бұл өйір болан бұл дәк ұлақан бірайы көлілі түрір. Оны тұн бігігі үлдар қамытыр мақтынық бұтеті бұл маннық бірайығы үлілетен кенлер өйенлер бұл маннык проект такка турарыгар. Себеп чөндө бу эки сайт акыт, аны даны бу куяр этимигер YouTube-ка, эме бу уроктар дие кайын бу берилер килелер. Ачаны осколага ушуталдылар, сакатлын фольклор усталлары, манан туханалар боллар. Туханалар оннан бу беги көннөрү бу күрөсөрү үтөн кебис бакка бит, бу оглор бу үлөлөрүн кинегенен тахара бут. Коло бур иники хыллар бутыгар тыл омук тынеген кинегенен тахар буппут. Бу манна бу кит бит оглор бу жүйлүр хөбөп бите иникитин хуруячы булук оглор хыжаллар ден. Бу оглор бутун олок тута хыжак кайынген. Атын жалкаңга, атын кайыскага ылларын калбаккалар халгы бу төрөбүт тылларын илжаҗан хуруялларын курдук ке. Эпиттере онтон була бу быйылгы бу билинги проект бытыгар биге кеңе демит котугага ястана омуктар келдер деп бу кинилер тылларынан бу кинеге битигер кийлерин курдук онтон
эти книги, олы ненеме бу кинигелер таққабыттар қолыбур, кенеге қасақалы хангары он хұрую хата боладен, бу манна хұрналыстырға, онна бу учуталларға әлбәқ курстары, өрәқтәрі, мастер-кластары ұйтан бу, беге хақалы хангары қтақ бұд, қайда хангардақ бұд нөсөп болары, қайда хангардақ бұд хұрудақ бұд нөсөп болары еден. Әлбәқтік олық көрсен үлілігін манның күттәчі бұд ақсан олық әлбәне әр. Ола да бұ күстәқ үлі, қыстығылақ күстәқ үлі түмге болар. Вот эти бейлерінген ауыр күтігер, кемері ұстуынна да монтаждан, афамлайдан интернеткен, көйер сетімегерген келдерге де кем үлілі әрейдіне? Оты тінне бейге бұ олыс төрәбітілер бәрін елі ғатшаттарда ақ бұд. Бұ оғылар, отын үрдәқ, бәрін елі оғылар бағылар. Бейге бұ жегінен сақатыл бұд айгара негер, бұ төрәбітіл бұдан білбәп болы негер бет тейбіт әрәрі бұ маңық бір дилен күрдәқ күскөлілі әр оғылар бағылар. Бұ барда үтчат. Үтчат көмілі хөр бейеке, онына кенілері күтірі бірге өлілер боламыд бұл қолыбыр республикеті әлесей оғылыры дағаны қолыбыр кенілер күтірі бұл онша берейіне оңар бұл пұттылы аңыудығар. Бұл бір ектан тағынан өлі, бұл ек қайыс қатынан әреден бол баққа бейеге әбей маңық төгірі ғыстолары ғытабыд, конференциялары ғытабыд. Жа олық кеге білі долғыңы түрәбіттіл тұғығар ден баран тоқтан да тора тұр баққа әтінік әлбәқ үліне елі хақалы ғылжабыдан. Там бұл көрестір тұстарының сейілі Вера Сесиславны көрсеға. Бұл бейге сақыбыт серін үлділер қана Айсен Сергеевич үйәгіннен кене түрәбіттіл түрет культура тұғығар ғылжар болан бұл бейге бірек бұд сетейіляқтек, сетейіляқтек үлілерден білет яқын бағарамын. Оны бұл бірек үлілергер бейге самый улахан өйбіл бейге ұчыталар бұд, түрәбіт тұлларын өретір ұчыталар бұд болалар. Мен бе әмеме бұл ұчытал боламын бұл бірек кабар әте туғанынлар. Аң сетімге, күйәр сетімгер бар бірек бұд үлілерін сүрдіған үлібітігер оғыны сайынларға ұрок тағынағы жарықтар бұтығыр күтті туғана бұд, оны оғылыр бұттағыны, өрінәтшілер бұттағыны, маны сәрген істәлілер көрілілер. Білген беге қылғас тоқты ұлғы бар ауыд, ол кәнеттен кәпсе тивитен салғығы бұд, бегінден бірге болу. Дере, тәтімші ағын көрі істе олару ғуд, дере, халғы қайын кепсет емітін, ұқырдық жа хүббі үхіс нөмәдді ақ осқола сақатылын үрдігі категориялағы ұшталара, ұшталы Вера Сетиславовна, жа бұл бұра екі керенгін олы ұқсы өлілі жер кеғі олағын, ұшытал кеғі, ұятчы кеғі, дере, халғы мағын бастығы түйімекқа халағықын салғы қайын. Бұл бір екпіт бейеке қасыта қайыз қалаға әппеппе күрдік. Олықтың бұлағына бір сүрін кең араңыны қабар қайыз қата күрестер болалар сөп. Өбіге өреға омық бая ден бұйыл қасытығылын аман ой бірістігінің. Өбіге өреға омық бая ден бұйыл саңа сүрен күрес келбеті манна ұл сұран айымнені онына ұстатияны түрәбіт тұлынан сұруюға оғылыр онына әдәрітшаттар күтті бұттыра. Әдәрітшаттар күтті бұттыра, онына опсай сүйсетті үлі кірбіті олыртың беге өре білетей біт түрдің сетті оғы құтығы ағаяқ ақсанағы омықтар оғылыры күтті бұттыра. Бегеқі сүрдәқ сергеқ ден білетекпін бағарабын. Опсайынан бұл ұсыран айымнені сүрер сүрдәғ үлілеғ сыралақ болар. Олығын болағаны беге бұл ұшыталының дүніне ұшыталылар көмелерінен ұшыталылары қамсатамыд сылына айы әлбәғ оғыны күтінара хаты бұд көреске.
Маны хабле үчүгей ханнык сирттен улустан бие хакытлар оголор бутун кыратык биленнерен билетен харыкпын багарабын. Ол курдук мома улухуттан бие хам Лыткин Олег 9 класс юрине айтчите мин хос эбем Николай Савич Тарабукин таптала ден сүрдэх истин исхоннах үлетен этекпин багарабын. Бу салай айтчите учутала төрөппүтө болар Матрёна Ивановна Лыткина. Билер бик курдук Николай Савич Тарабукин эбен кен туттар кихите бу бейтин нуротун сирин тумун культуратын сургун сурукка тиген каалар бүкке бу кине истин багайы кыркый багайы керчик улугуттан кирен бу эйе хадиен дириң багайы лирический исхоно кохоно хаддах үскен тахсыбытын туһунан үле булар. Өссө Григорьева Айталина үлете Муся Потапова амма нахарага үрегай билини сагатчы ден үлетин белетекпен багарабын. Бу Хотугулу илине университет студияны болар. Бу үлеге чотогу утугуп сыйнан быйылгы бу сахабыт сирин сүй сылыгар аналлах үле боларын быхытынан отчетоғы кемге советский былағы өріқтәхіне қайдақ беге сақыбыт сірігер тарғаптырын туғынан арыер сүрдәғ ұлыхан үлі ден білетті бет. Әті күрдік өссі бір қайыз қабыт төрі өбіт тылынан ағыны көғілер сақы сірін сұрыятчыларын айымныларығар нұрот білейді мұндыр көрейді аман өс күрехе болар. Манна үркөт түгер бейхон кихи кыттыбы дейіп боллағына бұйыл бейхе хэтті онча оғы кытынна. Онуқы болланы бұл улустарттан наға сүрдәк сергіқтек актыбнайдык онны әлбәғу ғону кытыннардылар. Ол күрудің нүрба малыка еттен үлелер кейділер. Бұл бері білет еқпен бағарабын бұл малыка өз қолатын олары бары арас білі састырынан алын сүйек, орты сүйек, үйе сүйек оғыларғы бастық еместелін ұлылар ден етебін. Ол күрді кебе әйселен етін оғылары онна намулуғыттан культура, осколатын өрін әйтшілері сүрдәғ чүгейді күтінілар ден білетті бейт. Онатын бары күттар оғылар бұтығар бұл чүгей үлелерін иген күйілақтар бұтығар добын сұрықтары онна күттатшылар бұтығар барыларғар анал ат иңерен оғылар өрділер көттілер. Онатын білебет бұл оғылары күнаттыр индикетін кенлерге әрел күйма өскүр бұл оғылар бұт хоро оғылар бұт қасаме сылы бұға күтті бұт оғылар әме бар болалар балылар бейхе. Маны серге бу мастер-кластер тустырынан, бу қайысқаларға мастер-кластер әлбәқті кетті бұд, олар тустырынан Ангелина Афанасьевна кепсейін. Бу мастер-кластер ден, бу беге бұйылғы бұрай екпіт оратыта ден, қолуар бұ күрестерге кетті бұд олар бұдын, олар бұрай екпіт бүтер дере жәнжа бұд. Бұ күреске кетінілер қайда құрыялдарын көрді бұд, анарды бұд. Қаспиді үліға әте түкча далған әбәне бенке жүкәгер сақатылын бұл үлілергер бартыр тұспа эксперттер үлілетілер. Оны бұл эксперттер бұл оғылыр үлілерін анардылар, анализын ордылар. Түгі хатылыр әбіті, түгі бұл хатабаттар әбіті, бейі жұталар бұл тұлы өректі әқтірі тоққа бол қойықтағы біпіті еден. Оны анарыын ордылар, онынатын оғылар түгі бұл хатықтақтары түгігін нақтарына ұрдық үшігі үлелер тақсықтары еген. Ол көрдік ұсырана емнені бұл хұрыюға мастер-класс болла. Сақалы оны түрі әбіт тылынан бұл ағы яғықсаны құтығы мұқтыр тылдарынан саңырыға мастер-класс болла. Аны білеген бұл сақалы дебатқа күттігі мастер-класс болары тұрар. Бұл сақалы дебаттен әппетім күрдік ұлханық тәнейелік. Ол күнен баран бұл маннық анығы көріңнері келдерін оғылыру маннық күріқтәйіндерін ханға анималары тұттар болыққа бұл беге оғылыр бұл түрі әбіт тұлларынан ханғарға өрін еқтірі. Оны ұнтын бұл
өссі болуқта мастер-класс бүттен бұ оғылыр өрінен бараннар, бұ бір ек түміктен ете, кемінер бәлерін, білейлерін, маңық өбіт опыттарын, хатабылларын көрдірір мастер-класс болуқта. Бұл маңы ғыналыр бұтығар хұрияқшылар күттістілер, қолы бір хұрияқшылар дәған бар бары Прокопьевна Карякина, Рейда Попова күрдіг хұрияқшылар дәған бейі көмілі жылар. Ученайдар, тыл институтын ученайдара бүчінші әчілерін ға күйіскі көмілі үлілер. Оны бұл Саха музейі, бұл Ярославская ядынан. Тоқ бар беге бұлыргы экспонаттыры тағара бұт қолы бұр. Бұл сұлджа ден тұғой, кү бақа ден тұғой. Білген сұлджа дені көрек бітті? Көрек қайын. Аға, әті берелер бітін. Жәді экраны бұл қойы қойын, телевизия көрелері бұл қатына. Хәп, бұл бұлыргы қағылы, бұл өбігілер біт, оларға жүгіт түкімілерттен бұл әдінті жейіне текқа. Иті археологтар бұлан қаған, бұлан бұтты оқтар, экспонаттар, бұл ең ол артефакттар бұл оқтар. Ол оннығы әйге мен бәғіт бұл бір екітігі тұттар бұл оқтар. Сылыя, сылджа, арып көбақа да дейлер. Онтан көңі жылықтан тұтылықта бұл. Сайыңы, көңі, көңі сыл деген бар. Чего обстоятельно был сделан у нас утруга, то был Сибирь, тюрьки улахтахтору там, степь улахтахтору там работа. Это было гна у ягота, то там осади дигна. Это и кали гумнар был, это кыргызстар, это уйгурдар, алаттарин. Или то степь улахтахтору было, бик келимси станахтора было, то. Оғылыма тоғыра мұнда сақа әрер кәлі еті түрің ұғыл тұллақтыр. Ұлақтықты таңастырын адар бұттыр. Сылдені оны сұтыр оны. Әті Василий Васильевич Попов меға, оны Светлана Ивановна Петрова. Бұлырғы қағылардан көсті бүт сылджалар, оны көбақалар тұғынан көпсәй біттірі. Онтан бұл бігі көрдірі-көрдірі өреті бүт. Құлығыр бұ қайдағы, қайдақ тігілі ағы, оғыры тоқ олтылы ағы, бұ тігейтін ұратыта біліңі тігілерден қайдағы еден. Олы қатынен бартын білі көрі оларыр кеғе бұл дәң қалбаға бәдігер еңгерінер. Бұлырғыны өреті атырнаға ұстық. Білген барда ұмнуллан ер оны өтінік көрдірір, маңық бағарар, қайыр проекттар жеңінен оқтар. Бұл беге үшінші әчілер көрір бүтінен маңық проекттар олысына адалар. Ол санаттан бұл проекттар. Бұртын видео ұстан көйәр сетімегер тағаран. Оны бартын бұғаран, кәпсән. Оны бұ туған ашылар бұтыр, чөпчу тиен кәпсән, қолы бұр әйді маңы білағат туық, маңы көрбік күт туа ден, бұ маңы көрдірін әрі кәпсі пәппіт, бұ ұшуталары, оғылары, өтчеті, студионлары күтірі бүтінің олық өлелі әжі бұт. Бұ беге оңырды бұт, аны ұстатыя бұты, наушны ұстатыя хұруя бұт тағаны, наушны популярны экономия хұруя бұт, бұсақа херін қағыттары бүтінің тағара бұт. Ол ата бұ беге үлі бүтін тоқ бар бары түттен қайсықытыттан бары түттен көрдірі аты бұт. Бұ қолы бұр қотуға қаяқсаны ұмықтар ойнулара тақсы бұта, бұ ойнулар олық наға ұмнылы бұттар қолыр білен жүрегерді. Білген көрек бітті, видеоны көрек бітті, бұ әйгі бір екіттен әме қотуға қаяқсанан ұмықтарттан оғылыр, ұрқы ойнуларын ойнулар, үгес бол бұтт. Ойнуларын, бұ ме дәған ұмнылан ер, оны бұ өреттенлер бұ бір ек түмігер маңық ұңырды ойнылары сөргіттен оңарды бұд. Бег по кочкам, шобы жел полбей алген. Юкагирские ханичи – лучшие охотники. Чтобы поймать добычу, должны уметь ловко и быстро передвигаться по труднопроходимым местам. Игра «Шобы жел полбей алген» способствует развитию быстроты и сноровки. Игроки должны наступать только на кочки. Например, нарисованные на полу кружочки и обозначенные на земле круги из сена, опилок и тому подобное.
Играть в нем можно командной эстафетой, а можно и по одному игроку, но на время. Победит тот, кто быстрее и качественнее пробежит весь промежуток. Стрельба из лука. Эйегет Айнуна. Юкагирские ханичи-охотники должны были метко стрелять из лука. Развитию меткости способствует такая игра соревнования Эйегет Айнуна. Все участники стреляют из одного лука, либо для попадания в мишень, либо так, чтобы стрела улетела как можно дальше от стрел соперников. Эти букудук. Бу Андрюшкина он не лимней, не легитен. Бу ючка гиддер. Он юларин кордубит. Бу. Он на билигин биге кул гастохто уговорихпут. Ол кенептен кевси дивитин салгахпут. Дере, херге кэпсети салганар биге төрөтөм олоктоо муктар культураларын чинчер сырдатар сайыннары родна төрөбүт тылынан агыны көгүлүр обществунай проектунан кэпсети олоробут биге студиотыгар тыл бөлүмүн кандидаты национальная библиотека научный үлэт Ангелина Афанасьевна Кузьмина уонна жукускай курат сүйбөйсүнөмөн дагы скулатын сахатылын үрдүкө категориялах учутала Вера Святославовна Гаврилева келен ылжытты олороллор. Бу сахалар уонна төрөт олоктох атын төрөт олоктох муктар хоту төрөт олоктох муктар тылларын культураларын үгестерин сөргүтер проектунан улус интерхенедик сергахтык кепсиллорлор билигин видеоны көрүккө бу төрөт олоктох эбеннер культураларытта. Кедота Мария Прокопиевна нугуна кербебим. Эвен докомна. Ну, конечно, у эвенов очень много разных обрядов. И посвященные рождению ребенка, они, когда женщина становится вот временной, они ее очень оберегают, и чтобы она оберегала свое дитя, и чтобы он родился здоровым и хорошим человеком. Билген беге долгомутугар Нюнгритага Арктика Оскулатын директоре Мария Николаевна Руфова колбонор. Мария Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. Привет, Нюнгритага. Расскажите, пожалуйста, как вы участвуете в этом проекте? Ну вот уже на протяжении определенного времени наша школа сотрудничает с замечательной командой Ангелины Афанасьевны Кузьминой. Мы очень заинтересованы и очень рады, что такие, есть такие люди, патриоты, которые помогают, поддерживают, проводят различные проекты, которые способствуют вот, возрождению, развитию наших языков. Языков не только саха, но и языков коренных малочисленных народов Севера. Наше первое участие в проектах – это был проект по детским играм коренных малочисленных народов Севера. Приняли участие наши дети, наш учитель. Они показали ну, отдельные виды, да, какие существуют игры народов Севера. Ловля хариуса, нори. Также мы участвовали в проекте «Мастер-классе сочиняя на родном языке». И как уже Ангелина Афанасьевна говорила, мастер-класс провели вот такие замечательные, известные люди в республике. Это Варвара Прокопьевна Корякина, член Союза писателей, Ираида Гавриловна Попова, член Союза писателей России и член Союза журналистов Российской Федерации, ну и сама Ангелина Афанасьевна. Нашим детям очень понравилось, и они написали, отправили свои отзывы. Ну, были очень заинтересованы, даже мы были заинтересованы педагоги, настолько было так интересно и познавательно. И это было как бы своеобразной подготовкой к
участию в конкурсе, да, «Культурное наследие богатства народа», которое было приурочено к столетию ЯССР. Мы с большим нетерпением ждем выхода сборника по итогам данного конкурса. За что благодарим организаторов. Ну, нам очень понравились направления «Народная мудрость», «Мир чудес», «Родные берега», статьи о традиционном укладе жизни, статьи о писателях Якутии. Было очень интересно. Ну, конечно, и статьи о сохранении и развитии родного языка, диалектных словах, значениях старейших слов. Третий конкурс, в котором мы приняли участие, это конкурс ораторского искусства. Тоже очень интересно было. Приняли участие тоже наши дети, но пока только представители вентийского и эвенского народов. В будущем мы планируем, чтобы приняли участие наши дети. Юкагиры, Долганы и Чукчи, конечно. А хочется также похвалить своих педагогов, которые тоже нас поддержали, и они приняли участие в качестве жюри, оценивали работы других районов, где проживают вот представители наших родных народов. А я хочу отметить участницу в конкурсе ораторского искусства Аня Поротова. Она у нас приехала к нам учиться из Амурской области. Вот, Ангелина Афанасьевна, обратите внимание, ваш проект, он носит не только республиканского значения, да, уровень, он еще и регионального уровня получается. То есть наши участники, они не только из Якутии, они из Красноярского края, из Амурской области, из Хабаровского края. Сидорова Иманна с Хацапырской, она приехала к нам учиться из села Хацапыр, Алданского района, тоже у нее очень интересное было выступление. Степанова Ганна, она зачитала отрывок из Казани вентийского нашего сказителя Трофимова. Ну, вообще хочется отметить, что вот такие вот мероприятия, вот такое наше общение совместное, оно, конечно, приносит свои какие-то определенные, очень положительные плоды. Спасибо большое. Вот именно ваша работа, Ангелина Афанасьевна, вашей команды, эта работа мотивирует нас, детей, к изучению своего родного языка и культуры. Хочется отметить, что ваши мероприятия, они всегда такие, знаете, на высоком уровне. Вот чувствуется такое трепетное отношение ко всему. Такое трепетное, бережное и качественное. Это самое главное, на мой взгляд. И мы желаем дальнейших успехов вообще в вашей работе. Работа ваша благородная, благодарная. И надеемся, что мы вместе всегда будем реализовывать новые и новые проекты. Хочу все-таки сказать вам спасибо большое. А я бы декалу, это не было. Спасибо большое. Ota sahalar vallahi bitti. Tutun üyüt adı yapın ben. İyi bileyim bahalı bahalı iş papop kıştın astar kıyolok ucunay. O kedi tutun etere. Sahalar ıştahını hoktar diyen. Onu hadlarımın yıktırgi işte bitim. Hadi ıştahını hoktar diyen. Onu hadlarımın yıktırgi işte bitim. Onu bulunca ucunaylar atın. Жан Гелиналар, сахалар, устанавливаются, воду, сахалар устанавливаются, тухтенные волны, сухую деммет, кровака деммет, тухтенные оттавиты волны. О сахалар устанавливаются, эти яхат тоген, и саддакун. Все, Махтал, Ермолай Скрябин. И ты не хин Махтанамын, Ермолай Скрябин, а тон, бо, чинчиячлер, бахараларынан, история, чинчитинен история билимин чинчитинен бу хакалар кыбака онна сутуру дени бу олуктоо кутгу он нуроттардан ылымыттар ден болар бу хакалар кебейлерге суук ден э бу хакалар келемуктар боллага дегенди ол гынаматтан бу мөккөрдөк деккап олар эре тон биге бу история билимин үрөтөр чинчиячилер битигер ологорун эттак битнеттон оннук ол гынаматта сахатылыгар кырдыктагыны бу стант дентал суух онон дигер стант дените түр дитла жилдеди түртен кирбит нучага кирбит тил ол гынам баранаттан бу билигин барын учтылын курдук ылын хаджа битти ол гынам баратта ите сутуру онна ите кбк дени сахакене болбатак котуга аяса наумуктар кенлери дейт. Жөгөй айылах омук болор бу бүгүн атыт дүгөр
Хаджар Джон был на том, стан барбулом. Барбулом. А тут Хаджар был на реальном катахане. Джупона на тугу на реальном катахане. Түрдүн түр умуктах тыллар тылларын холобор үрөтүүгө бүлөлөр битин холобор башкирдар туроктар нахер гиллер аны холоб бирге үлөлөк кайынген бу үлөлөк бу статьялар бутун таһарылар бутун көрө истехжалар холобор эти бидилен жана терболока Ольга Шедричеваны тиккап кини бу беги проект бутер кыттан бейте сахалы суруяр болан бу маннык суруйдым кайдагай маннык суруйдым кайдагай ден олох биле сахалы суруяр оны сака культурадан кытары бини кытта тегне верете хаджавын ден этер ти тох пар беги таһарлар бутен кинигелер бутен кини көрөр онна туттар онун бу беги проект бут дахылахан кин Кайскалага биттен этебин бу Москватагы тыл институтун институт языка знания деген бар. Олонно бу котуга каяксаан өмүктөр үйрөтөр жинчечилер эмне бу туттабыт көрөбүт наалыхан проект акыт бу маннык таһарыргыт якахалар гайра бар ден насер гиллер атын бу өмүктөр кимдер үйрөтөр көрөр болуктур эди. Бегис тачвит кытыр. Оо истебит. Үтөө күнүнөн. Үтөө күнүнөн. Не болоттар? Ага, сагата этен тула бай пилке мамник таквата кайхаллах сол усалдандан сандаман якына. Я проек септяк кайгах помаравы нангалина панас емнаны вона вера шевита славнаны. Кепке вите ох, сютен нарай тул бутыгар кимилахтык, сатабыллахтык, үзәдиргетгер бағырабы. Вапрогон. Я дитугар үлэдэгэйча. Уамна бэгэд педагог бэгэднан эмэ туросуудта болуғдаагэд. Ил тархаммад Асен Сергеевич этэн турара. Бо саға тылын, урогон, чахын эдбэтэргэ дээн. Чэхэ час эдбэг болуғдаа дээн, бастыгу бапруон. Иттис болуғдаана бо мастер-класс чэтэгэчэ. Пирогена Джоннугар Оскола Ларгар Акка Кытты, Уйты Кытты Ген, Мақтал. Дерес, андаван жағына бүрді шоу итіні берді. Сақатылың чаға білген түйіні лары. Иттігі дейін, Мақтал. Упсайнын бұ бұпрос өйебілі ұлбыта, онына бұ Оскола Ларга тұспа ұраты бәлі бар тұх варианнан өлілдері. Ол аты болағына национальный осколалар саханы сахалы төрөт тылларын культураларын үйрөтөр осколалар частыра бейлере билди битеди ха бейлерге билди бите онтон бу минибелир осколам колбурун учоскола тигер ондо боллагына хох себеби блин кылгас токтолго барды онтон салгыпт бидеги биге болгон жерден карабыт Сергей Касидини көрөстөл рогот этим чагагар жер окурдук билген эссе түгөл экран бутун көрөбүт. Азаде. Ага, жер бүгүн развивался язык. Он же должен правильно говорить, да? Вот есть детская игра, называется Телбак. Играли дети сами. Телбак это жижа. Они жижей играли и говорили вот такие слова. Тылбак, тылбак, тылбактали, кебель будем тылбактали, эрем доски тылбактали, тюка моми тылбактали. И вот это должно убыстряться, все быстрее и быстрее. Тылбак, тылбак, тылбактали, эрем доски тылбактали, юка моми тылбактали, кебле будем тылбактали. Тылбак, тылбак, тылбактали, кебле будем тылбактали, эрем доски тылбактали, юка моми тылбактали. И вот так ребенок сам это придумывает слова. Это такая скороговорка. Скороговорок много, и вот я вам демонстрирую одну из них. И сейчас я расскажу о женской песне. Ну, женщина-венка,
Ну, у всех народов это есть, да? Когда шьет женщина, она обязательно поет песню. Вот эту женскую песню я вам спою. У меня панджа фингалендан, иен-эйен. Ну, песня, она длинная. Женщина импровизирует, когда поет. А я вот кратко вам спела. О чем эта песня? Это песня о том, как она шьет, описывает свое шитье. Ну, про иголку там, про нитку, про нож, это про наперсток, как наперсток. Ну, когда шьет женщина, то слышно же, да, как иголка, наперсток там звенит. Про это она поет. Раньше же не было у нас иголок этих, да, металлических. Иголку делали из кости. Из тоненькой кости в этих мышцах оленя есть. Вот эту кость они под иголку делали. Сэв, джерел курдук. Эвендер, чаурхахтыр не хиттюит. Онна жақтырырыдын, истенер жақтырырыдын. Аха, күдік тағаны. Очоны бұл бұрты хей үйрақы тегер қолы бұр бұғытынан көддірір бола қатты бұл маңдық тұқтыры ұрок тек қайынды. Аннық. Ото бұл бігі бұл сақа херін мұқтарын, түрет олықтағы мұқтарын, онна бұл сақа жонын историетін, культуратын, бұл серін, томын, итағалін бүтінні бир барыя кегер бар түттен бара кайсыктыннан көрдөрөбүт онно тобу барыңы итиге эргелин накка тобу хакалар кели омуктар динити канны гере бөлөк кели боллага ди онто бу жиңинен болгон сахалар белли мана үскә бит сахар ер үскә бит омуктар болалла онун те историяны итегале бу сери туму үрөтиге дах бу умнулдан эрер сер бит томот бу ого төрө тогону тугуналлар этей бу ыл болбут жон туго ахыллар этей аспыт бу канны кахылыгы кайда астан ахыллар этей ден бу маны бардын би көрдөрөбүт асастан көрдөрөбүт истенен де көрдөрөбүт тух бу уханар бытыгар бу устар канны кери томот олороллор этей бу амбастан уханар ки эми кери томот олорома бидде уханар эбит хеп ону тибарда умнуллан калбытын бу маны көрдөрдөк бүтүнө биги жомот бу билектере, сайдыктара ден, үрөтектере ден саналагын робот. Дефандыр бүгүн кийди. Алло, Стевит. Алло. Үтө кененен. Үтө. Ой, бантрам таяп. Санала бүне тимеде. Эш көтө беге бүгүн күннакка бу телевизорунан радионун иштелери боллак бутна. Беге сахабыт тыла төрөт, бирде бустан төрөт жажаян сордоон Хата бүй кайыстын иньян халан бүл кепшетер өтөл қабытын әрімәктелек қышап, етінді тоғатаған дия. Механы ақпынан әрінкелерін ажақа кебіне жөндір әбеттелі. Келінлерін геван денлерігер тылларын үйрәселдер. Хатты бар адия хасырды. Хасырды күрілі бүнде күнді үйрә, тылы үйрәтен үйрінді. Ода бей жөндір бұл сақалар хатты. Бұл сақалар дейбеттану хақан дүші қантан кәбіте білі бәттемірді бәбітте әтәй жауып бәтті. Күйабақаға түрік татын әбет. Ustağını tatın evet. O çocuğa bir sakal rüyatçıları. Kepşemiz, ifşemiz, barıta aramamı, cüdemiz, ıstağından tutuluk da falan. Çocuk bu kepşemleri hımıya olan tasarıca diyerek. Istağın gentilten, sılıktan ıllaka. Üçüne, mehane yapının sakatlığın üzüldük üreti yapıtın bağırı bol lafını şibirgin, etekgedli, iti sakın ağın, şütenelerin, veske püpü kurduk. Küştü avuşun aydara, östürüt, araziyaga, bol, Телевизорге күшкөн эле тыкынады учуна айдырады. Очоту барада бехет ол бутун күмүшкөн якынын шап төрдүүнөн боллагына бу ураха дияң хат. Би бевит хагат саадылы тана кайсына айда бутун түмүгө ураха дибит онун нар ураханын эле бара алы.
Саха сахса, сах балаганна, балаганна тере тумнан камарымыт. Кепшен алара бу сат. Онан механа акпынан аяс, бу гөрен туран шей, конференциялары, үшүдәк үштәк, республикага, камсаганы урахана да, диннәк сахабыт ди болла бунда бе. Этергелле басыптар бу ди болла бунда. Күштәйләне үтәр кем келбеләр ди анатымат. Эшкәдә манны барда бунда ди, бора ек бу ди анат. Исәкке сейтине болгой бут. Оракканнерге олоктоону сакалы хана бит биримик тирас бирими министрстен астыкка сакалыга бар бини бит дегенен санаан келер балаганлар эскетеле ажып өттүрө анан бүттү дагатан кемете бол беги аны токумук кетиддер бит кайда республика кетиддер бит бу бевит кабы бу хайрыга манны сака жөнө тулуп вактыре бе климатическа сурена условия анан орду комук тере онлук тулга Бұл тұл бұтын өскетін дөртті қаңматар, болын баран ер балағы не бұтты бұл үшуей. Бұл ғой қоны әтін тұрымын бұл ұсколағы бейін түбілейін әкен бәрділер ұсколаларға бәбіт сақабы республика деген ағаттыны рөліп болдақ бұтыны. Бәбіт сақалы тұлын өре тұтан тағас бұтын тұйын әлбәтен мерекриятелері әлбәтен ұсколаға келдіктен бері бұл болдар. Оғылы дөсті сұстағы соғыс болатылыр. Бұны бірін баға ғанан дейін, қанды де тілдер бір беге сақабы сіпірін. Қайыр түттен кеп сәте бір, жөтіп түбіт ағағас, қайыр түттен кеп сәте бір, бұдыра ұтын дұлды, қолмас бұтын дұлды, үлі бітін дұлды, қайыр түттен кеп сәтебін дейін, баға ғаныға тоқты, негәрі оқ дейін, кеп сәте тұрар, түрленің үйтен тағаддан біткен, баға ғаны Қанның бағарар ұмы, қанның да кейдәне. Бәйтін қандық үлелең қамсан, республикаты үлелең қамсан олар орын, бәйті культуратын дұқымлағын, бәйтін тұғын өхін, бәйтін аспыт үйе әпсәнлерін сүйәрен тұрын, кән кепсир күйәға құқ әбіт боллағына, әті нұшчыда құриятылы көддіқ біне, Бұл кейі түрі өт түрі түрін үті білеметен ағар бұтты бізгі әрі әмінетігін. Үтілері қайыр түттен кәпсіте біттен балыға не әкен кейді бәт кейі өт болады. Бұл кейі толы сеналы кейі жәнінен Сәп мақтан ауыт, аға, біремет құмы қиын аяқ қалла. Ұты бұл қақы бүтсірен олықтағы тұра бұл үйтігі қалқыға бұл ханарларын әтпіттері жүгі. Толгынан баран мин бу сақа жоно эре бул бакка котугага ягса намуктар бары бу биги ту бутту хугар ыл жабыт онна ол ту хугар үле ли жабыт үле бу обществоны камсаганнар баалар онна энтузиаст жоннор элбахтар он биги бу тарахым дигер ким дагына туура тур бакка кыттан көмөлөһөн бу кас биди бери битигер Қасбиді чинчи ячи, қасбиді учутал вернячи, устуджон, кылааттарын келері жаллар. Онан бұ бігі тіл бұд күрджік ұлхан омук келен ехере, кені үтірген ехере көстерін көстер, болан баран атын омуктар дағыр өссе үшігей балығын елақ бұд бігі қабар, сақа тілін сайынларар, өйір, бәлітіке ұтылар, ол бұғы тінен бұ маңны көрістерге өйе бүлі ламыт бейге өлелі қымсығы жабыд. Әте-те, өйлі әт қамнас көт кенеге болан тақсырын, бұл бір еткіт қайда кенеге болан? Өсірін айымнені оны ұстатияны сұруы
күрһен түмүгүнен кинеге таксыктаг ол кинеге учуталга үрөнөтчиге көмө кинеге ден айрылыны айрылага үрөтөргө сүбэга сүбэ ама берер кинеге болан таксарманна бу эрде тилибит түрдө сетте котугу умуг оголоруна имнелара онны кыйлак оголора имнелара кирелдер онун сыналан көрдө кууп сенен оголор бу долох жиңе чүгөй бат хурьер оголор баалар бит келин ити оголортон бихи санабытыгар отерине бит беринилак сурьячылар сурналыстар онна 7 долларга беринилак оголор 7 долларын карыстыр оголор таксыктыра генерите бит тоннанан бигүлэлер болох бит бу кинлер үлөлөрүн ээ мүт салгы баралларын курдук салгы бу мантыкларын кинилер эгилегатыны салган алганнар оннук төрүт омуктар тылларын турулар жон боло улатыктыр оннук бу билигин оголор сарсын норот ден этелер ди бу сарсын бу биги кинилер биги кескелип омук бут кескеле болор ди сэп жере биги тимиктен ребит кини доктор сергех кепсетини тетим чагыгар Ирокуду бүгүн бияка гаджетатылар, насаны библиотека научны үлэхэдэ Ангелина Фанасиевна Кузьмина. Он Джукуской корот хүббі үс нөмердэх. Осколын сағатылын үлдүкі категория лаушталы Вера Святославовна Гаврилева. Манан беге эпи бүтін түмікті әтебет. Кесе қадирі. Кесе қадирі.